Wasiat ini tidak terhad kepada wasiat ketika berpesan mengenai harta. Faham tom? Kita di dalam adab keseharian adalah kita sentiasa mempunyai wasiat. Wasiat itu kandungannya adalah pesanan-pesanan yang ditunaikan setelah kematian. Dalam hadis Nabi Muhammad SAW beliau bersabda, man mata ala wasiyatin mata ala sunnah atau ala sabil. Barang siapa yang meninggal dunia dalam keadaan dia berwasiat, maknanya ada wasiatnya bertulis, maka dia meninggalnya dalam keadaan sunnah, dalam keadaan baik. Maksudnya tanda husnul khatimah. Am kuntum syuhada'a idh hadara Ya'qub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahidan. Itu pesanan Nabi Ya'qub kepada anak-anaknya sebelum meninggal dunia. Wa awsa Ibrahimu banihi wa Ya'qubu. Nabi Ibrahim berwasiat untuk anak-anaknya, Nabi Ya'qub juga berwasiat kepada anak-anaknya untuk tidak menyembah kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Pun juga wasiat sebelum wafat. Dengan demikian, wasiat sebelum wafat menjadi sunnatul anbiya. Perbuatannya para nabi itu berwasiat, baik kepada keluarganya atau kepada umatnya. Dan wasiat ini adalah berupa bimbingan dan panduan kepada umat agar supaya mereka tidak tersesat kalau berpegang kepada wasiat nabi tersebut. Oleh sebab yang demikian, wasiat ini ada kalanya terkait dengan harta, ada kalanya terkait dengan pesanan-pesanan tertentu berupa petunjuk, berupa nasihat. Itu juga bahagian daripada wasiat. Jadi kalau orang berwasiat, tak semestinya wasiat itu kalau ada masalah dengan harta, kalau orang mau meninggal dunia, dia tak punya harta. Oh, kalau begitu tak perlu berwasiat. Perlu wasiat. Apa nak diwasiatkan? Ikut dengan cara Nabi mengatakan, aku berwasiat kepada kamu semua supaya bertakwa kepada Allah. Assalamualaikum. Cukup sudah. Maknanya dia sudah berwasiat. Kalau nak tambahkan lagi yang lain silahkanlah. Tapi yang penting ada wasiat yang ditinggalkan. Faham tom? Dalam wasiat mewasiatkan ini akan diambil manfaat bagi orang yang berwasiat dan orang yang menerima wasiat. Yang berwasiat bila menyampaikan wasiatnya sebelum meninggal dunia, dia akan meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Yang menerima wasiat akan mengambil manfaat dengan panduan wasiat itu bila ditunaikan, maka dia pun juga akan mendapatkan petunjuk dan bimbingan karena melaksanakan wasiat serta mendapatkan pahala karena menjalankan wasiat. Olehada ada seorang sahabat Nabi namanya Sa'ad. Ketika beliau sakit dan mengatakan kepada Rasulullah, ya Rasulullah, saya ini banyak harta dan saya tak ada anak kecuali anak perempuan seorang. Maka saya akan serahkan harta saya kepada jalan Allah semua. Kata baginda Rasulullah, tak boleh. Kalau begitu, saya jadikan 2/3 semua harta saya serahkan di jalan Allah. Kata Nabi, tak boleh. Kalau begitu setengah daripada harta saya wakafkan di jalan Allah. Katanya tak boleh. Kalau begitu 1/3. Kata Nabi, as-sulus was-sulusu katsir. Oke, 1/3 itu pun maksimum. Wahai Sa'ad, kamu tinggalkan keluarga kamu dalam keadaan berkecukupan lebih baik daripada kamu tinggalkan mereka dalam keadaan miskin dan meminta-minta kepada orang. Dalam hal ini baginda Rasulullah SAW membenarkan wasiat, tapi ada limitnya. Tak boleh lebih daripada 1/3. Jika lebih daripada 1/3, maka bergantung persetujuan ahli waris yang lain. Bila ianya 1/3 ke bawah, maka itu haknya ahli waris untuk haknya tuan punya duit yang mewariskan
untuk ditunaikan oleh ahli waris. Jadi ahli waris tak boleh kurangkan. Karena ahli waris sudah ada peruntukan 2/3 daripada harta si mati. 1/3 hak si mati pada wasiat untuk ditunaikan oleh ahli waris. Paham dong? Maka dalam hal ini wasiat itu adalah pesanan diberikan untuk ditunaikan setelah kematian seseorang. Itu namanya wasiat. Kalau hadiah diberikan kepada orang di masa hidupnya, itu hadiah. Naam. Sebagaimana saya katakan tadi, wasiat adalah tidak semestinya kepada harta, ada kalanya wasiat berupa pesanan. Orang berwasiat contohnya, nanti kalau saya meninggal dunia dikebumikan di tempat ini, yang mandikan si fulan, yang mengimamkan si fulan contohnya. Itu bagian daripada wasiat yang karena mesti ditunaikan. Seperti pesanan Sayyidina Ali atau salah seorang khulafa yang mengatakan, kalau saya meninggal dunia, kafankan saya dengan kain kafan yang bukan yang baru, kain kafan yang lama, karena pada akhirnya nanti masuk dalam kubur akan jadi kotor juga. Jadi kalau pakai yang baru nanti sayang, pakai yang lama saja katanya, yang bekas. Pun wasiat juga. Sayyidina Umar bin Khattab ketika sebelum meninggal dunia katanya, kalau saya meninggal dunia minta izin kepada Siti Aisyah agar supaya dikuburkan di sebelahnya Rasulullah dengan Sayyidina Abu Bakar. Kalau tak diizinkan, bawa saya kubur di tanah Baqi saja. Wasiat. Minta dikuburkan di tempat-tempat tertentu. Yang satu minta dikafankan dengan kafan tertentu. Faham dong? Jadi wasiat ini ada kalanya berupa harta, ada kalanya berupa nasihat-nasihat atau pesanan-pesanan tertentu. Dan saya katakan wasiat ini manfaatnya kembali kepada orang berwasiat dan kembali kepada orang yang melaksanakan wasiat. Apa hukum melaksanakan wasiat? Wajib. Bagi ahli waris kalau terkait dengan harta wajib. Nah, katanya di sini ka'annaha mau'izatu muwaddi'in, seakan-akan ini nasihat untuk orang yang akan pergi meninggalkan kami, maka berikanlah kepada kami wasiat wahai Rasulullah. Qal usikum bitaqwallah. Yang pertama sekali Nabi mengatakan usikum bitaqwallah. Usikum taqwallah. Aku berwasiat kepada kamu dengan bertakwa kepada Allah. Kenapa Nabi berwasiat yang pertama takwa kepada Allah? Yang pertama meniru apa yang firmankan oleh Allah ketika Allah berfirman berwasiat kepada hamba-hambanya. Dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum anittaqullah." Kami Allah berwasiat kepada kamu wahai orang-orang beriman seperti mana kami berwasiat kepada orang-orang sebelum kamu. Apa isi wasiatnya? Taqwallah, bertakwa kepada Allah. Maka oleh kerana di dalam Quran Allah pun berwasiat, Nabi pun berwasiat, dalam Al-Quran pun Allah berwasiat dengan takwa, Nabi pun ketika berwasiat juga meniru Allah berwasiat dengan takwa. Kita pun juga bila menulis wasiat, maka kita kena tulis wasiat itu dengan taqwallah dahulu, meniru perbuatannya Allah dan perbuatan Nabi Muhammad SAW. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa inni usi nafsi wa iyyakum bitaqwallah. Saya berwasiat untuk diri saya sendiri dan kepada kamu wahai ahli keluarga saya untuk bertakwa kepada Allah. Yang pertama itu. Setelah itu baru pesanan-pesanan yang lainnya. Paham dong? Apa itu taqwallah? Melaksanakan segala apa yang diperintah oleh Allah dan meninggalkan segala apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, daripada perbuatan-perbuatan yang zahir atau perbuatan-perbuatan yang batin, perbuatan yang nampak, yang tidak nampak. Perbuatannya nampak salat, perbuatannya nampak zakat, perbuatannya nampak haji, yang tak nampak husnudzan, yang tak nampak tawadhu, yang tak nampak ikhlas, yang tak nampak sifat pemurah. Nah, itu
perintah-perintah yang kita diperintahkan bertakwa daripada amalan yang kita tidak nampak. Niat itu perbuatan takwa yang tidak nampak. Belajar apa niatnya? Paham tuh. Makan apa niatnya? Memakai pakaian apa niatnya? Paham tuh.